program thake to. Ami khan la church to ekdam gezi na ase, oh. Free time dia ase to. Apni youth time te apni flower ekdam sundor thaka time te apni gana nokole kitia koribo, oh? Apni khan interest thakile ami to choreography ami shikabo to. Ami youth apni khan kam kura time te ahi kena moi apni khan logot koi ase, if you are interested. Ami choreography khan ki ki hoile bi ami shikabole mon ase, action song ki ki hobi, etu shikabole mon ase, apni khan interest dibi, apni khan interest di ase. Kam kura time te ekbar to rong mara time te tinjon na charjon dikhi jai. Milai kena. Aro last time yate tai khan ki ki kura to ami ahi kena saise. Moi 16 count korise de. Wilson brother na milai kena 16 na 17 thakise. Iman khushi paise. Kam kinika kuri thaka to bishi bhal. Enika age jabi koi kena apni khan ke koi ase. Aro baba ama khan, youth khan hoile bi, Isor to apni ke takot di kena ase. Hoile bi, kile lukai ase, oh? Atma para apni ke chola time te apni to ami to nohoi na ki koi kena luka to etu olop bhal nai to na. Isor para apni ke helaile helabi na. Isor para ki hisab para apni ke cholai, cholabi na. Apni ulta lukai apni pap Isor para saza dibo to na. To karone enika ase. Aro ami to, I'm not a good singer. Hoile bi ami youth ke encourage koribo karone poila ami khan youth time te gana kura ekta duita kobo. Etu gana to, etu dunia te sabi de. Manu khan bell lagi kena Isor kotha janibole mon ase, hey, kun jai kena kobo na, ami jai kena kobo. Aro dukh manu to moja para thaki ase, aro dukh manu to muri ase, kun jabo, ami ke jai kena kobo. Ami jai kena Isor laga Jesus laga kotha kobo na. Piche te ami khan jai kena kobo, kala gana ekta koribo de. Practice bi kura nai, eni kuri sabo. Look around this simple world, heard the groaning people call, looking for an answer for the living here on earth. People dying in their sins, that eternal very sin. Who will tell the gospel to them all? I've got to tell the people. I've got to tell the people. I've got to tell about the truly living God I have. I've got to tell the people. I've got to tell the people that Jesus is the Son of the living God. The poor man is in need of the rich man is in trouble. There are problems everywhere, but people here on earth, people dying in their sins, that eternal sin. Who will answer for the holy? I've got to tell the people. I've got to tell the people. I've got to tell about the truly living God I have. I've got to tell the people. I've got to tell the people that Jesus is the Son of the living God. We've got to tell the people. We've got to tell the people. We've got to tell about the true and living God we have. We've got to tell the people. We've got to tell the people that Jesus is the Son of the living God. Praise the Lord.